Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ g'aˇ le le zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ taˉ-aw laˇ. Daꞈ jaˇ ve awˬ nyi teˇ nyi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ k'ai g'a tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ a shaꞈ teꞈ chehˇ tcuh laˇ peuˬ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2022 hk'awꞈ June ha pa 18 nyi, shiˉ peuˬ hkawꞈ nyi, Laˇ huˍ ve ha pa liꞈ awˬ hk'aw lo laˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui teˇ geh henˇ yuˬ leh awˬ g'aˇ yuˬ gaˇ ve Liꞈ hpu lehˬ, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 8 maˬ ka naˉ 16 leh 17 hpehꞈ ve yoˬ. Mehˆ muiˉ naˆ la htaˇ, neˇ geh ve chaw maˇ maˇ htaꞈ shu Yeˍsuˆ geh shiˍ laˬ leh, yawˇ tawˇ teˇ peu-eˬ ceh tiˉ yaw leh neˇ teˇ hpaˍ htaꞈ g'aꞈ k'oˬ ve yoˬ. Chaw naˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ kaꞈ yawˇ gu na-e piˇ ve yoˬ. Yawˇ chi hk'e te ve lehˬ, yawˇ awˬ to ngaˬ hui ve g'aˇ nuˇ shaˉ nuˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ yuˬ taˆ leh, ngaˬ hui ve naˬ ve gawˬ ve teˇ hpaˍ htaꞈ yuˬ pfuhˇ ve yoˬ tehꞈ, tcuh kaˍ paˍ Iˉsaˍyaˆ k'oˆ taˍ ve hk'e biˇ la tuˬ te ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chaw naˬ laiˉ g'aˇ htaꞈ gu na-e piˇ ve awˬ lawn, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ, shinˉ nyi ve awˬ yanˇ htaˇ, Kaˍpeˍneˍonˍ venˇ hk'aw lo cawˬ ve bon lawˬ kuiˬ, bon yehˬ ehˉ le shaˉ laˆ awˬ hk'aw lo loꞈ-e leh maˍ piˇ sheˆ piˇ ve yoˬ. Neˇ teˇ hpaˍ htaꞈ g'aꞈ k'oˬ piˇ ve yoˬ. Peuˬ hk'awꞈ nawˉ k'awꞈ k'awꞈ la ve teˇ htaˇ, maꞈ poˍ teˇ g'aˇ ve awˬ ceˬ paˍ htaꞈ kaꞈ gu na-e piˇ leh, Peˍtruˆ ve awˬ pi ma ve yehˬ hk'aw lo loꞈ-e leh oˇ kaꞈ kaꞈ k'awꞈ gu na-e piˇ ve yoˬ. Shinˉ nyi hpehꞈ ve pa taw, mehˆ muiˉ naˆ la peuˬ. Chaw yaˇ laiˉ g'aˇ lehˬ, venˇ jaˇ awˬ lawn hk'a biˇ hpawnˬ hpoˆ chehˇ taˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, yawˇ hui ve shinˉ nyi k'oˆ ve awˬ yanˇ chi awˬ, chaw naˬ gu maˇ hpehꞈ, yaꞈ k'aw k'ai maˇ hpehꞈ, kanˉ te maˇ hpehꞈ. K'o, yawˇ shinˉ nyi k'oˆ ve awˬ yanˇ chi kaꞈ, yaꞈ puiˉ hkawꞈ naˍ riˍ te leh shawˉ pawˍ hkawꞈ naˍ riˍ ve awˬ yanˇ awˬ kaˬ lo shinˉ nyi shawˍ ve le. Aˉ nyi haˉ hkawꞈ naˍ riˍ te leh a mvuhˇ hpeuꞈ hkawꞈ naˍ riˍ gaˬ ve awˬ yanˇ kaꞈ shinˉ nyi shawˍ ve. Chi pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi awˬ mvuhˇ hpeuꞈ hkawꞈ naˍ riˍ ve awˬ yanˇ maˇ gaˬ sheˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, Peˍtruˆ awˬ pi ma ve yehˬ hk'aw lo yawˇ chehˇ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, mvuhˇ hpeuꞈ hkawꞈ naˍ riˍ ponˬ-a laˇ k'o, chi awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ nyi k'awꞈ hpehꞈ k'ai-oˬ ve pa taw, shinˉ nyi maˇ heˆ-oˬ le. Shinˉ nyi maˇ heˆ-oˬ ve pa taw, chaw naˬ laiˉ g'aˇ lehˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh laˬ leh, hpawnˬ hpoˆ laˬ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ gu na laˇ tuˬ ve htaꞈ ca hkanˍ yuˬ la ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw, mehˆ muiˉ naˆ la htaˇ k'oˆ ve chaw hkawꞈ naˍ riˍ, mvuhˇ hpeuꞈ hkawꞈ naˍ riˍ hk'awꞈ nawˉ ve k'oˆ ve, awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ nyi hpehꞈ-oˬ ve oˇ ve awˬ le. Chi pa taw, neˇ geh ve chaw maˇ maˇ htaꞈ shu Yeˍsuˆ geh shiˍ laˬ leh, yawˇ tawˇ teˇ peu-eˬ ceh tiˉ yaw leh neˇ teˇ hpaˍ htaꞈ g'aꞈ k'oˬ ve ceˇ. Neˇ geh ve chaw maˇ maˇ k'oˆ pa taw, hk'aˬ ma maˇ laˬ tuˬ naˍ maˇ shiˍ naˉ. Tawˇ teˇ peu-eˬ ceh yawˇ ve hk'aˬ hk'e te yaw naˍ maˇ shiˍ. Tawˇ e-oˆ k'oˆ piˇ leh kaꞈ tawˇ e ve hpehꞈ tuˬ yoˬ neˇ. Chaw naˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ kaꞈ yawˇ gu na-e piˇ ve yoˬ. Chaw naˬ teˇ hpaˍ gu na-e piˇ ve, htawˇ a leh gu na-e piˇ cawˬ ve, na-e piˇ-oˆ k'oˆ leh gu na-e piˇ cawˬ ve, nawˬ hui yonˍ ve, nawˬ yonˍ ve hk'e hpehꞈ la piˇ-oˆ k'oˆ ve cawˬ ve. K'o k'o, chi hk'e te piˇ ve, yawˇ chi hk'e te ve lehˬ, yawˇ awˬ to ngaˬ hui ve g'aˇ nuˇ kuiˬ teˇ hpaˍ htaꞈ yuˬ taˆ leh ngaˬ hui ve naˬ kuiˬ hk'aw kuiˬ, naˬ kuiˬ gawˬ kuiˬ teˇ hpaˍ htaꞈ yuˬ pfuhˇ ve yoˬ tehꞈ, tcuh kaˍ paˍ Iˉsaˍyaˆ k'oˆ taˍ ve hk'e biˇ la tuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Cawˬ, Iˉsaˍreˍlaˆ ka naˉ ve 53 ka naˉ awˬ hk'aw lo cawˬ ve aꞈ, Maꞈhtehˍ chi awˬ k'awꞈ yuˬ bvuhꞈ ve. Ca taw Maꞈhtehˍ ve awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui henˇ htaˇ, Maꞈhtehˍ lehˬ Yeˍsuˆ a shaꞈ liꞈ htaꞈ bvuhꞈ htaˇ, Liꞈ hpu piˍ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha k'oˆ a ve tawˇ hkawˇ i jaˇ-oˬ ve 95 hkawˇ maˇ heˆ k'o 100 hkawˇ awˬ leuˉ yawˇ yuˬ leh, Liꞈ hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve a shaꞈ htaꞈ bvuhꞈ taˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve hk'e, chi hk'aw lo kaꞈ Maꞈhtehˍ chi teˇ maˬ htaꞈ keu leh bvuhꞈ taˍ laˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi ve lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ chaw naˬ laiˉ g'aˇ htaꞈ gu na-e piˇ ve leh neˇ teˇ hpaˍ htaꞈ g'aꞈ k'oˬ piˇ ve anˇ tuˬ, ka naˉ ehˉ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ bvuhꞈ taˍ ve kaꞈ, chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui awˬ pon htaꞈ ma henˇ kuiˬ jawˬ kuiˬ cawˬ le k'o, awˬ lawn peu teˇ maˬ miˬguiˬ hk'oˆ chaw yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ, neˇ teˇ hpaˍ leh a naˬ teˇ hpaˍ ciˍ yaˍ fawˉ mehˍ ve hawˉ lo g'a chehˇ taˍ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. Neˇ geh ve chaw laiˉ g'aˇ k'oˆ ve mehˍ le. Chaw naˬ kaꞈ laiˉ g'aˇ k'oˆ ve, k'o a shuˍ teˇ co-e chaw teˇ hpaˍ k'oˆ ve, neˇ chi awˬ ngaˬ hui chaw awˬ paˇ awˬ chehˇ maˇ jaˇ ceˇ. Nawˬ g'oꞈ ehˉ teˇ hk'awˇ yuˬ leh awˬ jaˇ awˬ chi hk'e te juˇ a kaꞈ, neˇ a heuˆ e ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Nyi maˇ Laˇ huˍ ve chaw mawˇ hkawˇ k'aꞈ cawˬ ve yoˬ maˇ heˆ laˇ. Neˇ teˇ ceuˬ awˬ chaw geh tiˉ chehˇ ve, hk'aˆ uˉ g'aꞈ k'o hk'aˆ mehˍ ce ve, hk'aˆ mehˍ g'aꞈ k'o hk'aˆ uˉ taˆ e ve, chaw paˉ g'aꞈ k'o oˇ paˉ k'ai ve, chaw maˇ chehˇ kuiˬ awˬ neˇ chehˇ maˇ g'a. Chaw yaˇ chaw neˇ g'aꞈ ca peu, neˇ g'aꞈ ca cuˇ a ve pa taw, neˇ g'aꞈ chaw geh tiˉ chehˇ ve tehꞈ ngaˬ hui Laˇ huˍ ve chaw mawˇ tawˇ hkawˇ kaꞈ cawˬ taˍ ve yoˬ le. Ca taw neˇ geh ve chaw a naˬ laiˉ ceuˬ naˬ ve chaw hk'a biˇ cawˬ ve, naˆ tsuhˇ shaˍ laꞈ cawˬ ve yoˬ. Naˆ tsuhˇ shaˍ laꞈ kaꞈ gu na-e maˇ g'a. Neˇ g'aꞈ k'oˍ paˍ kaꞈ cawˬ ve yoˬ. Neˇ g'aꞈ k'oˍ paˍ kaꞈ g'aꞈ k'oˍ maˇ g'a-o ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve. Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh laˬ ve chaw chi teˇ hpaˍ k'oˆ chaw, dawˇ kuiˬ leh-oˬ ve te shoˆ-oˬ ve chaw, neˇ shaˍ laꞈ htaꞈ cuˇ leh neˇ htaꞈ g'aꞈ k'oˍ g'a maˇ g'a-oˬ ve chaw teˇ hpaˍ, Naˆ tsuhˇ saˍ laꞈ htaꞈ cuˇ leh naˆ tsuhˇ a naˍ htaꞈ gu na-e maˇ na-e leh dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ ve awˬ leh meuˇ ve dawˇ law kuiˬ chi Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hpehꞈ ve pa taw, yawˇ hui ve shinˉ nyi ponˬ a laˇ ve htaꞈ law a leh awˬ moˍ lonˉ hpoˆ a leh, hkawꞈ naˍ riˍ ponˬ k'oˆ la hteh teˇ pawˆ tiˉ awˬ moˍ lonˉ hteuꞈ g'uiˇ laˬ ve a nyi a nyi sheˍ. Ngaˬ hui teˇ kaˬ kaˬ lo ca huˉ a leh shu yehˬ miˉ hpaw laˇ k'o awˬ moˍ lonˉ g'uiˇ k'ai ve hk'e le, chi hk'e le hpehꞈ chehˇ ve awˬ g'aˇ teˇ maˬ nyi mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. K'o chi hk'e ve htaꞈ g'a mawˬ ve ceh kaꞈ, hto, chaw mehˆ chi hk'e ceh ceh kaꞈ tuꞈ chehˇ hkanˍ chehˇ law. Neˇ geh ve chaw chi hk'e cawˬ, teˇ g'aˇ k'o teˇ ceuˬ, nyiˇ g'aˇ k'o nyiˇ ceuˬ, chi hk'e hpehꞈ chehˇ law k'oˆ ve chi kaꞈ ngaˬ hui na g'a hpehꞈ ve. K'o a sho-eˬ taˍ leh yaꞈ nyi co-e hk'a gaˬ miˬguiˬ hk'oˆ a naˍ hpaˇ yaˇ k'o chi teˇ ceuˬ peuˬ teˇ ceuˬ tawˆ la ve nyi le. Covid a naˍ tawˆ la ve ponˬ leh dawˇ mehˆ teˇ pawˆ maˇ kiˇ pawˆ k'oˆ ve mawꞈ g'aˆ le, g'aˆ saˆ tawˆ ve hk'e le, teˇ ceuˬ k'awꞈ tawˆ la tehꞈ k'awꞈ k'oˆ chehˇ ve. A naˍ chi teˇ ceuˬ peuˬ teˇ ceuˬ miˬguiˬ hk'oˆ tawˆ la ve. Naˆ tsuhˇ k'oˆ ve kaꞈ te tawˆ g'a paˍ k'o te tawˆ g'a-oˬ, maˇ te tawˆ g'a k'o maˇ te tawˆ g'a. Chaw yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ, neˇ geh ve, neˇ ciˍ yaˍ piˇ ve leh naˬ ve gawˬ ve awˬ hawˉ lo ceh tiˉ g'a tuꞈ g'a hkanˍ chehˇ ve chi Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ co-e htaˇ kaꞈ g'a mawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ, chi hk'e le g'a hkanˍ ve chaw teˇ hpaˍ ve hk'a peu-eˬ ve awˬ leh meuˇ ve dawˇ law kuiˬ lehˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh hpoˆ laˬ ve hteuꞈ g'uiˇ laˬ ve nyi mawˬ a nyi. Hk'aˬ ma ma dawˇ law jaˇ tuˬ le. Hk'aˬ ma ma na-e gaˇ jaˇ ve le. Neˇ geh ve hk'aˬ ma ma ponˬ-e gaˇ jaˇ ve le. Chi hk'e ve teˇ htaꞈ nyi leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi ha k'aˉ jaˇ ve pa taw, tawˇ teˇ peuˬ ceh yaw leh neˇ teˇ hpaˍ htaꞈ tawˆ-e tcuh ve hk'e, chaw naˬ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ htaꞈ kaꞈ teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ teh haˉ taˉ hk'a peu-eˬ gu na-e piˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ teh haˉ taˉ, neˇ geh ve chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ teh haˉ taˉ, naˬ ve chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ teh haˉ taˉ, hk'a peu-eˬ htaꞈ gu na-e piˇ ve. Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˬ ma heuˬ tuˬ le. Heuˬ jaˇ ve pa taw g'aˇ jehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo chi ma ma k'awꞈ hpoˆ laˬ kaꞈ yawˇ chi hk'a biˇ k'awꞈ ga piˇ ve. Awˬ lawn k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ ngaˬ hui chaw yaˇ ve awˬ leh meuˇ ve dawˇ law kuiˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chaw awˬ leh meuˇ ve dawˇ law kuiˬ hpehꞈ ve, chaw yaˇ te maˇ g'a ve, chaw yaˇ te shoˆ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi te laˇ g'a ve pa taw, awˬ leh meuˇ ve dawˇ law kuiˬ tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ pon awˬ leh meuˇ taˇ teh. Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ ngaˬ hui ve awˉ lawˉ peuˇ ve dawˇ law kuiˬ yoˬ. Aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ awˉ lawˉ hto piˇ k'o, ngaˬ hui ve haˍ kuiˬ teˇ hpaˍ chi ponˬ k'ai g'a ve yoˬ, maˇ heˆ laˇ. Ca lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh laˬ-oˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ g'aˇ va-oˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ gu na laˇ ve htaꞈ hkanˍ yuˬ-oˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ geh laˬ ve chaw htaꞈ yawˇ maˇ chiˇ baˬ. Ngaˬ hui ve naˬ ve gawˬ ve awˬ vuiˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ yawˇ hkanˍ pfuhˇ ve ceˇ. Yaꞈ sheh Iˉsaˍyaˆ liꞈ ka naˉ 54 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve yoˬ law. 1 Peˍtruˆ liꞈ ka naˉ ve 2, 24 awˬ hk'aw lo kaꞈ, suhˆ kuiˉ dawˬ hk'aw lo yawˇ hkanˍ suh htaˇ ngaˬ hui ve naˬ ve hk'a peu-eˬ, venˇbaˆ hk'a peu-eˬ yawˇ pfuhˇ taˍ ve pa taw, yawˇ naˬ ve pa taw ngaˬ hui ve naˬ kuiˬ hk'a peu-eˬ na la ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ ngaˬ hui neˇ geh ve kaꞈ yawˇ pfuhˇ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui naˬ ve kaꞈ yawˇ pfuhˇ baˬ laˇ ve yoˬ. Yawˇ hk'oˆ awˬ vuiˬ hk'a peu-eˬ yawˇ awˬ hk'oˆ lo aꞈ laˇ, hk'a peu-eˬ yawˇ pfuhˇ leh laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh leh htaꞈ pehˍ taˉ peuˬ ve pa taw, awˬ ceuˬ chi htaꞈ ngaˬ hui ponˬ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ htaˇ, neˇ geh ve htaꞈ ponˬ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ htaˇ, ngaˬ hui ve naˬ kuiˬ gawˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo na-e la tuˬ ve awˬ bon htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ piˇ laˇ g'a ve yoˬ k'oˆ ve chi ve htaꞈ ngaˬ hui awˉ lawˉ peu teˇ maˬ henˇ yuˬ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ lehˬ, loˍ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ga piˇ tuˬ awˬ pon Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ yanˇ maˇ g'awˬ jiˇ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ anˇ tuˬ te ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ chaw naˇ htaꞈ gu na-e ve awˬ lawn htaꞈ k'oˆ htaˇ, tawˇ chi teˇ hkawˇ lehˬ hk'aˬ htaˇ kaꞈ g'a yehˇ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chaw naˬ htaꞈ gu na-e piˇ tuˬ, loˍ ve chaw htaꞈ ga piˇ tuˬ awˬ pon yawˇ awˬ yanˇ maˇ jiˆ, chehˇ kuiˬ maˇ leuˆ. Shinˉ nyi kaꞈ yawˇ gu na-e piˇ ve yoˬ. Heuˬ jaˇ ve kaꞈ yawˇ maˇ jehˇ. Yawˇ te tuˬ cawˬ ve kanˉ lehˬ, shu htaꞈ ga piˇ ve kanˉ htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ te chehˇ ve. Chi pa taw Yeˍsuˆ k'oˆ ve, Ngaˬ hk'aˇ suh laˬ gaˇ ve chaw teˇ hpaˍ dawˇ nyi. Chaw yaˇ ve Yaˇ hpu lehˬ, oˉ k'oˍ taˍ kuiˬ kaꞈ maˇ cawˬ k'oˆ ve le. Oˉ k'oˍ taˍ kuiˬ maˇ cawˬ, jehˇ yaˇ maˇ cawˬ htaˇ hk'a gaˬ yawˇ kanˉ te ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ maˍ laˇ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'awꞈ nawˉ lo g'aꞈ toˆ g'aꞈ ve ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ ngaˬ hui hpehꞈ ve teˇ hpaˍ kaꞈ, jehˇ tuˬ taˇ dawˇ nyi. Oˇ, bon kanˉ te maw jaˇ leh jehˇ a yoˬ k'oˆ ve teˇ hpaˍ hk'a biˇ cawˬ le. Ngaˬ te aˉ ve maˇ jehˇ-oˬ pa taw, teˇ pawˆ lehˬ ngaˬ jehˇ ve yoˬ, ngaˬ teꞈ chiˉ maˇ te-o mehˍ k'oˆ ve teˇ hpaˍ cawˬ ve. Awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ te ve teˇ yanˇ htaˇ, jehˇ tuˬ ve awˬ lawn maˇ cawˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ maˇ tanˇ k'oˆ tuˬ ve awˬ lawn kaꞈ maˇ cawˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui ve kanˉ lehˬ, awˬ ceˬ ve kanˉ yoˬ ve a. Awˬ shehˍ hpaˇ te tcuh laˇ ve kanˉ htaꞈ te tuˬ awˬ pon yoˬ ve a. Maˇ tanˇ ve maˇ cawˬ. Ngaˬ hui ve awˬ yanˇ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw cawˬ ve yoˬ. Jehˇ yaˇ maˇ cawˬ. Awˬ yanˇ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw lo cawˬ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui G'uiˬsha ve kanˉ neˇ shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ, maˇ heˆ k'o G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ, shu htaꞈ ha k'aˉ leh ga piˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui te k'ai chehˇ htaˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ henˇ yuˬ, jehˇ tuˬ taˇ dawˇ nyi. Awˬ yanˇ taˇ g'awˬ jiˆ. Ngaˬ hui awˬ to nyi ma co ha hk'a peu-eˬ yawˇ htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ taˍ peuˬ ve k'o, ngaˬ hui ve maˇ cawˬ ve a. G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve, G'uiˬsha hpehꞈ tcuh gaˇ ve hk'e le, ngaˬ hui ve nyi ma co ha a shaꞈ teꞈ k'ai g'a tuˬ, g'a coˇ caˇ tuˬ yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ, a shu yawˇ loˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ g'a tuˬ awˬ pon Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh laˬ ve aꞈ kehˉ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ laꞈ g'awˇ hpehꞈ la tuˬ awˬ pon Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh laˬ ve chaw hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Yaꞈ sheh neˇ geh ve chaw teˇ hpaˍ, chaw naˬ teˇ hpaˍ lehˬ, neˇ htaꞈ g'aꞈ k'oˍ laˇ tuˬ, a naˬ htaꞈ gu na laˇ tuˬ awˬ pon ceh Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˇ suh laˬ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˇ suh k'ai taˉ ve chaw teˇ hpaˍ ve k'awꞈ g'aꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ hpaˍ hpaˍ a naˬ na-e gaˇ ve, teˇ hpaˍ hpaˍ a tuˬ awˬ heˆ mawˬ gaˇ ve, teˇ hpaˍ hpaˍ caˇ tuˬ caˇ gaˇ ve, teˇ hpaˍ hpaˍ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ venˇbaˆ g'aꞈ ca tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve chaw Hpaˍriˍsehˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve, teˇ hpaˍ hpaˍ awˬ bon hkawˇ na tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve, teˇ hpaˍ hpaˍ lehˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˇ suh a shaꞈ teꞈ ve hk'a peu-eˬ chiˇ aꞈ tuˬ k'ai taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ sheh ve chaw moˍ lonˉ lehˬ, neˇ geh ve htaꞈ gu na laˇ tuˬ leh, naˬ ve htaꞈ gu na laˇ tuˬ awˬ pon laˬ ve yoˬ k'oˆ htawˇ, yaꞈ nyi ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh k'ai ve k'oˆ ve chi a naˬ na laˇ tuˬ awˬ pon ceh tiˉ maˇ heˆ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ laꞈ g'awˇ hpehꞈ la tuˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˇ suh k'ai ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. A shu yawˇ ve a loˍ htaꞈ baˬ taˉ ve, a shu yawˇ ve kanˉ htaꞈ teh taˉ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve kanˉ htaꞈ te k'ai ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ leuˆ yuˬ ve awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, teˇ nyi le Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˇ suh g'aꞈ te toˇ leh te caˍ te taw piˇ te chehˇ ve Maˍhtaˇ Maˍriˆ hk'e ve yaˇ miˇ ma teˇ hpaˍ hk'e le maˇ k'oˆ, awˬ laꞈ g'awˇ kaꞈ maˇ heˆ, awˬ meh cawˬ ve chaw maˇ heˆ htawˇ kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˇ suh k'ai leh hk'aˬ htaˆ kaꞈ loˍ ve hk'e nyi piˇ ga piˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ, Maˍriˆ ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo cawˬ ve Maˍkuˆ, Yoˇhanˬ hk'e ve yaˇ nehˬ hk'e ve teˇ hpaˍ ngaˬ hui hpehꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ loˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui htaꞈ leuˆ yuˬ laˇ ve htaꞈ maˇ g'a hkanˍ htawˇ, ngaˬ hui htaꞈ tcuh laˇ ve kanˉ maˇ cawˬ htawˇ, ngaˬ hui lehˬ teˇ nyi le le Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˇ suh k'ai chehˇ ve chaw hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ bon g'a gaˇ leh k'ai ve k'oˆ ve aꞈ kehˉ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon hk'aw lo a shaꞈ teꞈ tuˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˇ suh k'ai ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ-a. Awˬ leh meuˇ awˇ maˬ teˇ maˬ lehˬ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ lehˬ kanˇ paˆ cawˬ jaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ lehˬ kanˇ paˆ cawˬ jaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, neˇ teˇ hpaˍ htaꞈ tawˇ teˇ peuˬ ceh yaw leh tawˆ e tcuh ve le. Yaꞈ nyi neˇ g'aꞈ ve chaw yaˇ teˇ hpaˍ neˇ g'aꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ laiˉ ceuˬ te ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chaw yaˇ teˇ hpaˍ neˇ g'aꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ laiˉ ceuˬ te piˇ ve, neˇ maˇ tawˆ e piˇ ve pa taw laiˉ ceuˬ laiˉ ceuˬ te leh tawˆ e tuˬ te ve. Yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ teꞈ chiˉ maˇ te. Tawˇ teˇ peuˬ ceh yaw piˇ kaꞈ neˇ chi tawˆ k'ai ve k'oˆ ve g'a mawˬ ve hk'a shuˍ, chaw naˬ teˇ g'aˇ le le htaꞈ kaꞈ gu na piˇ ve yoˬ. Laꞈ sheh htawˇ cawˇ ve chaw k'o htawˇ piˇ ve yoˬ. Tawˇ yaw cawˇ ve chaw k'o tawˇ yaw piˇ ve yoˬ. Na nyi cawˇ ve chaw k'o na nyi piˇ leh, yonˍ ve chaw k'o nawˬ yonˍ ve hk'e hpehꞈ la piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ leh gu na piˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. K'o k'o chi ve hk'a peu-eˬ chaw aˬ htoꞈ ma le k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve kanˇ paˆ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ve kanˇ paˆ naˉ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ mawꞈ k'aw hk'aw tawˆ la ve kanˇ paˆ chi hk'aˬ ma uiˍ le. Neˇ kaꞈ tawˆ e ve, a naˬ kaꞈ na e ve k'oˆ ve hk'a shuˍ shuˍ, yaꞈ nyi G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve tawˇ hkawˇ, Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ ngaˬ hui geh cawˬ taˍ ve yoˬ. G'uiˬsha ve Liꞈ hpu ve tawˇ hkawˇ kanˇ paˆ cawˬ jaˇ mehˍ. Ca taw yaꞈ nyi G'uiˬsha ve Liꞈ hpu ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui yonˍ ve awˬ hk'aw lo na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ chehˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve, Kanˉ te huiˬ leh mawˇ pfuhˇ hawˇ ve chaw teˇ hpaˍ ngaˬ geh laˬ-oꞈ. Ngaˬ nawˬ hui htaꞈ g'a jehˇ piˇ tuˬ yoˬ. Ngaˬ ve taˆ tuˬ htaꞈ taˉ leh ngaˬ geh henˇ yuˬ-oꞈ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ ve taˆ tuˬ taˆ sha leh ngaˬ ve mawˇ htawˇ lawˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ chehˇ ve, kuˬ laˇ chehˇ ve chi ve kaꞈ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Ca taw G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui kaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh k'ai leh ngaˬ hui ve awˬ vuiˬ hk'a peu-eˬ yawˇ htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ ve hk'e le, yawˇ ngaˬ hui htaꞈ k'awꞈ tcuh laˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ te ve awˬ hk'aw lo, Yeˍsuˆ geh teˇ geh ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ ve chi chiˇ aꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ, neˇ geh ve chaw leh chaw naˬ laiˉ g'aˇ htaꞈ yawˇ ve tawˇ hkawˇ kanˇ paˆ htaꞈ cuˇ leh gu na piˇ ve hk'e, yaꞈ nyi G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ lehˬ kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nawˇ taˍ leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ hk'a leh na yuˬ ve teˇ ceuˬ lehˬ, G'uiˬsha ve kanˇ paˆ tawˆ la tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Na yuˬ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ piˇ-a tehꞈ teˇ geh henˇ yuˬ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Nawˬ ve awˬ bon htaꞈ pa taw ngaˬ hui mvuhˇ nyi tawˆ mvuhˇ miˬ hpawˇ lo chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon, shiˉ peuˬ hkawꞈ nyi ve mvuhˇ shawˉ naꞈ ve awˬ yanˇ htaꞈ ngaˬ hui g'aꞈ mi la ve hk'a shuˍ shuˍ, mvuhˇ nyi k'ehˬ hpawˇ ve mvuhˇ miˬ teˇ hpaˍ k'o, shiˉ peuˬ ngaˇ nyi ve mvuhˇ hpeuꞈ awˬ hk'aw lo loꞈ e chehˇ taˍ peuˬ. Miˬguiˬ chi mvuhˇ nyi tawˆ mvuhˇ nyi k'ehˬ awˬ hawˉ awˬ na hk'a chehˇ taˍ ve chaw yaˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ G'uiˬsha haꞈ shaˉ leh sheh yuˬ leh ponˬ laˇ chehˇ ve awˬ pon kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ shawˉ naꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ, neˇ geh ve chaw leh chaw naˬ laiˉ g'aˇ htaꞈ gu na piˇ ve awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui g'a shiˍ g'a kaˇ g'a henˇ yuˬ taˍ peuˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve kanˇ paˆ lehˬ, yaꞈ nyi hk'a gaˬ cawˬ chehˇ taˍ ve pa taw, yawˇ ve kanˇ paˆ awˬ hk'aw lo huˉ yeˬ g'a hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui geh lo nawˬ chehˇ leh ga laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi shiˉ peuˬ hkawꞈ nyi hpehꞈ pa taw, shaˉ naˇ taˆ paˍ teˇ k'o shaˉ naˇ maˇ taˆ-oˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ G'uiˬsha-oˬ, kanˉ laiˉ ceuˬ htaꞈ g'a te ve chaw teˇ hpaˍ cawˬ ve yoˬ. Caꞈ yehˬ lonˉ hk'aw kanˉ te ve, lawˇ paˇ paw leˬ teˇ hpaˍ geh chehˇ leh kanˉ g'a te ve, muiˬ caˇ vaˇ caˇ ve, ceˇ caˬ hu caˇ ve, Hkui mui laꞈ mui te ve, laꞈ shaˉ maˇ te ve, yehˬ te ve teˇ hpaˍ htaꞈ tanˬ leh teˇ nyi pon teˇ nyi g'aˇ ga caˇ ve a shaꞈ hu ve kanˉ teˇ hpaˍ, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ maˇ shuˍ daꞈ, teˇ mvuhˇ miˬ leh teˇ mvuhˇ miˬ maˇ shuˍ daꞈ. Teˇ nyi ma g'a te ve kanˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo te k'ai chehˇ htaˇ, G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ laˇ sheˍ. Kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo loˍ ve hpu shi mawˇ jeˬ awˬ bon g'a naꞈ laˇ ve hk'e, yaꞈ nyi loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ-oˆ. Shu ngaˬ hui htaꞈ te yaꞈ la ve baˆ htaꞈ ngaˬ hui hpehˇ piˇ ve hk'e, ngaˬ hui ve baˆ htaꞈ kaꞈ ha k'aˉ leh hpehˇ laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi teˇ nyi a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ ve teˇ naˇ, G'uiˬsha ngaˬ geh teˇ geh chehˇ leh shiˍ yuˬ sheh yuˬ laˇ tuˬ awˬ pon chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ maˇ g'a k'oˆ yaꞈ, maˇ g'a yaw yaꞈ, maˇ g'a te yaꞈ hpehꞈ tuˬ G'uiˬsha sheh k'ai laˇ sheˍ. A shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ a puˍ a pi teˇ hpaˍ htaꞈ tanˬ leh, mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma teˇ hpaˍ, yehˬ shehˍ hpaˇ yehˬ shehˍ ma teˇ hpaˍ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ, yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ htaˇ hk'a gaˬ loˍ cawˇ ve awˬ to chehˇ sha ve nyi ma dawˇ sha ve caˇ mehˍ dawˬ mehˍ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ ve awˬ bon kaꞈ, ngaˬ hui htaꞈ keunˍ ve hk'e G'uiˬsha piˇ laˇ-oˆ. Naˬ chehˇ gawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ ve baˆ htaꞈ kaꞈ hpehˇ laˇ leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ kanˇ paˆ awˬ hk'aw lo a naˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ gu na-e tcuh laˇ sheˍ. Nyi ma dawˇ haˍ gaˇ haˍ chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ le htawˇ, nyi ma dawˇ sha gaˇ sha ve hk'a biˇ cawˬ hpehꞈ tuˬ gaˬ ga laˇ sheˍ. Teˇ shiˉ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha awˬ shiˉ peuˬ hkawꞈ nyi awˬ yanˇ hpehꞈ ve pa taw, teˇ shiˉ kaꞈ ma te taˍ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ chaˍ k'awꞈ dawˇ nyi ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, ngaˬ hui lawˬ k'aˉ haˉ k'aˉ lo k'ai leh shawˉ pawˍ shiˉ nyi awˬ pon ca caˇ g'aꞈ caˇ ve teˇ hpaˍ g'a te ve maˇ k'oˆ, ngaˇ biˇ ve shaˍ bawˆ ve teˇ hpaˍ htaꞈ tanˬ leh shiˉ nyi awˬ pon bon hkawˇ maˬ g'a gu ve teˇ hpaˍ teˇ ceuˬ le htaꞈ te k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ, ngaˬ hui g'a te ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ te biˇ te hawˆ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui geh chehˇ leh nawˬ uˉ peunˍ laˇ tuˬ, nawˬ haꞈ shaˉ laˇ tuˬ, nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ leh chiˇ aꞈ ve yoˬ. Nawˬ haꞈ yuˬ ve awˬ hk'aw lo awˬ bon awˬ shinˉ k'awꞈ caˇ leh naꞈ laˇ gaˬ laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh sheh yuˬ laˇ ve htaꞈ pa taw, teˇ nyi mvuhˇ hk'a hpeuꞈ awˬ yanˇ htaꞈ awˬ bon cawˬ ve awˬ hk'aw lo yehˇ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ ga laˇ tuˬ leh, yaꞈ kuiˬ g'aˇ nuˇ kuiˬ cawˬ ve baˆ teˇ hpaˍ htaꞈ hpehˇ laˇ tuˬ awˬ pon, nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw ngaˬ hui bon lawˬ leh chiˇ aꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve htaiˍ hk'awꞈ laˇ shehˍ hpaˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Aˬmenˍ. Nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'oˆ lo G'uiˬsha ve awˬ bon shinˉ chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ.